Wel, ein galwad i addoli heno, Salm 135. Molwch yr arglwydd, molwch enw'r arglwydd. Molwch ef, chwi weision yr arglwydd, sy'n sefyll yn hir arglwydd yng nghynteddoedd ein Duw. Molwch yr arglwydd oherwydd da yw ef. Canwch yw enw oherwydd y mae'n ddymunol. Dewisodd yr arglwydd Jacob iddo'i hunan, ac Israel yn drysor arbennig iddo. Wel, gawn ni ymateb ac addoli trwy ganu yr emyn cyntaf, dyrchafer enw Iesu Ci, gan seintiau is yna. Wel, mae'n darlleniad ni heno yn dod o lythyr Paul at y Rhufeiniaid a pennod 11 a 2. Rhufeiniaid, pennod 11 a 2.
y bywyd newydd yng Nghrist yw'r pennawd yn y Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig. Am hynny, rwyf yn ymbil arnoch, gyfeillion neu frodyr, ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu eich hunain neu eich cyrff yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly, y rhowch iddo addoliad ysbrydol neu resymol. A pheidiwch â chydymffurfio â'r byd hwn, ond bydded i chi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl mwyn i chi allu canfod beth yw ei ewyllys, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Oherwydd yn rhinwedd y gras y mae Duw wedi ei roi i mi, rwyf yn dweud wrth bob un yn eich plith am beidio ei gyfrif ei hun yn well na gydylid ei gyfrif, ond bod yn gyfrifol yn ei gyfrif, ac yn gyson ar mesur o ffydd y mae Duw wedi ei roi i bob un. Yn union fel y mae gennym aelodau lawer mewn un corff, ond nad oes gan yr holl aelodau yr un gwaith, felly hefyd yr ydym ni sy'n llawer yn un corff yng Nghrist, ac yn aelodau bob un i'w gilydd. A chan bod gennym ddoniau sy'n amrywio yn ôl y gras a roddwyd i ni, dylai mae harfer yn gyson â hynny. Os proffwydoliaeth yw dy ddawn, arfer hi yn gymesur a ffydd. Os dawn gweini ydyw, arfer hi i weini. Os addysgu yw dy ddawn, arfer dy ddawn i addysgu, ac os gynghori i gynghori. Os wyt yn rhannu ag eraill, gwna hynny gyda haeddioni. Os wyt yn arweinydd, gwna'r gwaith gyda gymroddiad. Os wyt yn dangos tosturi, gwna hynny gyda llawenydd. Bydded eich cariad yn ddiragryth, casewch ddrygioni, glynwch wrth ddaioni. Byddwch resog yn eich serch at eich gilydd fel cymdeithas, rhowch y blaen eich gilydd mewn parch, yn ddiorffwys eich ymroddiad, yn frwd eich ysbryd, gwasanaethwch yr arglwydd. Llawen hewch mewn gobaith, safwch yn gadarn dan wrthrymder, daliwch ati i weddio, cyfrannwch at reidiau'r saint, a byddwch barod eich lletygarwch. Bendithiwch y rhai sy'n eich erlyd, bendithiwch heb felltithio byth. Llawenhewch gyda rhai sy'n llawenhau, ac wylwch gyda rhai sy'n wylo, byddwch yn gytun ymhlith eich gilydd. Gochelwch feddyliau mawreddog. Yn hytrach, rhodiwch gyda'r distadl. Peidiwch a'ch cyfrif eich hunain yn ddoeth, peidiwch â thalu drwg am ddrwg i neb, bydded eich amcanion yn anrydeddus yng ngolwg pawb. Os yw'n bosibl ac os yw'n dibynnu arnoch chi, daliwch mewn heddwch a phawb. Peidiwch â mynnu dial gyfeillion annwyl, ond rhowch ei gyfle i'r digofaint dwyfol. Fel y mae'n ysgrifenedig, my fi pia dial, my fi a dalaf yn ôl, medd yr arglwydd. Yn hytrach os bydd elynion yn ewynu, rho fwyd iddynt. Os byddant yn sychedu, rho iddynt beth yw yfed. Os gwneud hyn, byddai'n pentyrru marfor poeth ar ei pennau. Paid â goddef dy drechu gan ddrygioni, trecha di ddrygioni a daioni. Cyn i'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi, gyda'n gilydd i geisio ei wyneb. I ni'n diolch o arglwydd ein Duw a'n tad grasol am y cyfle newydd heno i ddod ynghyd yn enw'r arglwydd Iesu, ac i ddod nawr at orsedd y nef yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder Iesu Grist, i daddoli di ac i dygeisio di o arglwydd ein Duw a'n tad. Ac o arglwydd yn bennaf, i ddechrau ni eisiau daddoli di, i ni eisiau cydnabod mai ti sydd Dduw, a neb arall. Ti yw y gwir Dduw byw,
Yahweh, yn dad, yn fab, ac yn ysbryd glân. Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ein creawdwr ni, ein cynhaliwr ni, a'n gwaredwr ni. Ac o arglwydd, i ni'n diolch bod ni'n gallu dweud heno, bod ti'n dduw i ni, bod ti'n dad i ni, trwy yn a thrwy yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd i ni'n dod nawr i blygu ger dy fron di, i ddaddoli di. Wyt ti mor fawr o arglwydd, wyt ti'n anfeidrol, wyt ti'n dragwyddol, wyt ti hwnt i bob mesur o arglwydd. Wyt ti yn holl alluog, wyt ti'n holl wybodol, wyt ti'n holl gyfoethog, wyt ti'n holl bresennol, wyt ti'n sanctaidd, ac yn lân, ac yn dda, ac yn drigarog, ac yn rasol. O arglwydd, i ni'n diolch, bod ni'n dod ger bron y Duw mawr heno. Ac o arglwydd i ni i ystyried i'n fraint a rithro, bod ni'n cael dod at orsedd Duw, a bod ni'n cael ein derbyn, bod ni'n cael siarad yn rhydd wrth yr orsedd yn haeddiant yr arglwydd Iesu. Ac felly ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bod ni'n dod oherwydd ei gyfiawnder ef, cyfiawnder ei fywyd o arglwydd, a cyfiawnder i ni oherwydd ei farwolaeth drosom ni ar y groes, wrth i ni gredu ac ymddiried ynddo fe. O, diolch heno bod ni'n cael dod wedi'n gwisgo a chyfiawnder Iesu Grist. Cyfiawnder perffaith, cyfiawnder sy'n dderbyniol ger bron yr holl alluog sanctaidd Dduw. Ac o arglwydd i ni yn diolch i ti, ac i ni'n canmol dy enw di, oherwydd bod ti wedi sefydlu heddwch, cymod heddwch gyda ni yn dy fab annwyl. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod e wedi bod yn fodlon gadael yn ef, darostwm i hunan, bod e wedi bod yn fodlon gwadu ei hunan i fod yn ifydd hyd annau, mwyn ein prynu ni. Ac o arglwydd, i ni'n diolch i ti. I ni'n diolch am y pris a dalwyd, i ni'n diolch am yr iawn a dalwyd ar y groes. Dyna sylfaen ein gobeithio ni gyd, sylfaen ein henaid gwan. Ac wrth bwyso arno ddydd a nos, wy'n disgwyl dod i'r lan. Ac o arglwydd felly i ni yn gweddio heno, a byddwn ni'n cael golwg arna ti o arglwydd, cael golwg eto o'r arglwydd Iesu Grist. Cael golwg ar y ffordd nath e wadu ei hunan. Ac o arglwydd i ni'n gweddio bydd hynny wir yn ein effeithio ni fel dy bobl, yn effeithio ni fel Cristnogion o arglwydd, a byddwn ni'n dod yn fwy tebyg iddo fe. Dyma, ni'n gwybod y fwriad, dyma dy allu di trwy'r efengyl, i'n trawsffurfio ni, i'n gwedd newid ni, i fod yn debycach iddo fe. Ac felly bod ni'n gwadu yr hunan, ac yn codi'r groes bob dydd mwyn ei ddilyn ef. I ni'n cyfadde arglwydd mai brwydr yw hyn, oherwydd yr hen natur, oherwydd yr hunan sydd yno ni, mai brwydr ddyddiol yw. Gyn ni'n gofyn i ti'n atgoffa ni o hyn, o bwysigrwydd hyn o arglwydd, ac i roi gras i ni. Diolch arglwydd, bod trysorau gras yn llifo fel y môr. Mae yn fanwyl frawd rhyw gyfoeth mawr yn stor. Rhoi ni ras arglwydd i ddyfal barhau. Rhoi ni ras i wadu yr hunan. Rhoi ni ras i roi yr hunan i farwolaeth. Rhoi ni ras arglwydd i groes hoelio yr hunan. Oherwydd arglwydd i ni eisiau bod yn bobl i ti. I ni eisiau bod yn bobl Iesu Grist. I ni eisiau twyllo'n hunain. I ni eisiau bod yn blant i ti arglwydd. Ac i ni eisiau dy help i ymestyn ymlaen, i gyrraedd at y nod. Ac felly, siarad â ni, bendithio ni nawr heno o arglwydd. Gawn ni ddiolch i ti am dy holl drigareddau tuag ato ni arglwydd. Heblaw yr efengyl wyt ti mor drigarog yn gyffredinol wrtho ni. Diolch am ein bara beunyddiol unwaith eto arglwydd.
wyt ti'n dysgu ni ofyn amdano fe, ond diolch i ni bod e'n dod mor rwydd i ni, bob dydd ar hyn o bryd. Ac o arglwydd gymaint o fanteision yn ein bywyd ni bob dydd hefyd, sy'n gwneud i ni feddwl am fannau lle mae yna ryfel, lle mae yna erledigaeth, ac i ni meddwl am Marrakesh hefyd a'r ddaeargryn sydd wedi digwydd nawr. Ac o arglwydd y rhai sydd wedi cael ei bwrw i alar wrth gwrs, a cholled ofnadwy, ac felly ni'n cyflwyno'r sefyllfa i ti arglwydd. Diolch bod Iesu Grist i'n rybyddio ni, a byddai rhyfeloedd a sôn am ryfeloedd, a byddai yna newyn a daeargryn fai mewn mannau. Ond nid dyna'r diwedd. Dim ond nodweddion y cyfnod yw hynny, bydd hyn yn digwydd o bryd i'w gilydd. Ond o arglwydd i ni'n diolch hynny bod na dystiolaeth i ti yn Marrakesh, bod na Gristnogion yna, ac o arglwydd i ni'n gweddio dros dy bobl yna o arglwydd. A byddan nhw yn gallu bod o gymorth wrth gwrs ymarferol, ond cymorth mwy hefyd. Os yw'r byd yn gallu siglo fel yna, os yw bywyd mor fregus, wel gallan nhw gyflwyno y bywyd tragwyddol a'r gobaith uwch yn Iesu Grist. Nid i helpu ein brodyr a chwiorydd sydd yn yr ardal arglwydd. Nid i helpu rhai wrth gwrs y mudiadau sy'n gallu dod wrth law, a falle gallwn ni gefnogi trwyddyn nhw i leddfu y poenau o arglwydd. Ond yn fwy na dim bod pobl yn cael gobaith. Tu hwnt i'r byd sigledig hwn yn Iesu Grist. O arglwydd wrth i ni feddwl am hynny, ni'n meddwl am Gymru o arglwydd, ni'n meddwl am ein cymdeithas ni. Ac o arglwydd, bydd ni'n gofyn i ti drigarhau. Mae pobl yn ddall, wrth gwrs, yn farw yn eu camweddau ac yn wynebu colled erchyll. O arglwydd, trigarha. Nerthon ni arglwydd, nid yn gwisgo ni a nerth, fel tystion i ti, nerth o'r uchelder, nerth o'r ysbryd glân, fel bod yr efengil yn dod gydag argyhoeddiad mawr, i argyhoeddi pobl yn ein dyddiau ni o bechod o gyfiawnder ac o farn. Yn gweddio dros y gwaith fydd yn mynd ymlaen gyda ni o arglwydd cyn hir, bydd clwb plant newydd, cyflwyno hwnna i ti. I ni'n cyflwyno y gwaith sydd wedi dechrau nawr, yr wythnos diwetha yma, a heddi yr ysgol Sul, ac o arglwydd i ni'n cyflwyno'r brecwast a'r te, ac i ni'n gweddio dros hyn o arglwydd, i ni'n gweld ein gyfle, nid yn unig i gael cymdeithas a'n gilydd, ond i wachodd ffrindiau, neu wachodd plant, a iddyn nhw glywed am yr arglwydd Iesu, iddyn nhw glywed gair y bywyd, ac i ni'n gofyn ti'n helpu ni gyda hynny arglwydd. Ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni'n arbennig yn ein bywydau personol, fel ein bod ni yn rhyw adlewyrchiad o'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd i ni'n gofyn i ti faddau ni yn pechodau, fel i ni wedi maddau i rhai sydd wedi troseddu yn herbyn ni. I ni'n gofyn i ti beidio yn harwain i brofedigaeth arglwydd, nid i'n cadw ni rhag temptasiynau diangen, a gwared ni rhag yr un drwg. Wythnos yma cadw ni rhag pechod o arglwydd, cadw ni rhag yr un drwg, i ni'n erfyn arna ti. Helpa ni wisgo'r arfogaeth bob dydd, bob nos, helpa ni lynu a syllu ar Iesu Grist. O arglwydd i ni'n gofyn i ti'n cadw ni a'n defnyddio ni. Ni'n gofyn i ti lefaru wrthym ni nawr, ac i ni'n gweddio deled y deyrnas di arglwydd. Ym mhob man, yn Llwynhendy, yn ein bywydau personol, yn ein teuluoedd, yn ein trefni, yn ein hardaloedd ni, deled y deyrnas. Ni'n gweddio dros deyrnasoedd y byd, rhai sy'n mewn llywodraeth o arglwydd, rho iddyn nhw o dy ras di arglwydd, rho checs arnyn nhw, i ddyla nhw nôl arglwydd. I ni'n teimlo bod nhw'n mynd dros ben llestri. I ni di weithredu gras ataliol arglwydd, restraining grace, i ddyla pobl nôl yn dy drigaredd arglwydd. I ni'n gweddio dros yr arweinwyr, i ni'n gweddio y bydd pethau'n digwydd i newid i meddyliau arglwydd, ac i dynnu nhw nôl yn dy drigaredd mawr.
Ac o arglwydd i ni yn diolch bod ni'n disgwyl ein brenin a'n harglwydd o'r nef cyn hir, yr arglwydd Iesu. Rwy ni ras i gadw'n golwg ar ei ddyfodiad a dydd y briodas fawr. A cofio bod ti'n ein paratoi ni nawr, ti'n ein prydferthu ni yn barod ar gyfer y dydd. Ti'n ein sancteiddio ni. Dwi'n gofyn i ti i'n helpu ni i fod â ffocws bod ti'n ein sancteiddio ni ar gyfer priodas yr oen. Derbyn ni nawr felly arglwydd, arwain ni aros gyda ni yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn heno, dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella yn hwyr. Wel, gawn ni droi nôl at lythyr Paul at y Philippiaid, pennod 3 a'r paragraff ola, nawn ni ddarllen y paragraff ola o 17 i 21. Byddwch yn gyd efelychwyr ohono fi gyfeillion, neu frodyr, a daliwch sylw ar y rhai sy'n byw yn ôl yr esiampl sydd gennych yno ni. Oherwydd y mae llawer yr wyf yn fynych wedi sôn wrth eich amdanynt, gyrwyf yn sôn eto nawr gan wylo, sydd o ran ei ffordd o fyw yn elynion croes Crist. Distryw yw ei diwedd, y bol yw ei diw, ac yn ei cywilydd y mae ei gogoniant. Pobl a'i bryd ar bethau daearol ydynt. Oherwydd yn y nefoedd y mae'n dinasyddiaeth ni, ac oddi yno hefyd yr ydym yn disgwyl gwaredwr, sef yr arglwydd Iesu Grist. Bydd ef yn gweddnewid ein corff iselwael ni ac yn ei wneud yn unffurf a'i gorff gogoneddus ef, trwy'r nerth sydd yn ei alluogi i ddwyn pob peth dan ei awdurdod.
Wel, os ych chi'n cofio, nawr te yn y bennod yma, mae'r apostol Paul wedi bod yn sôn ac yn rhybuddio ac yn dysgu ynglyn â'r iddeweiddwyr, Judaizers. Ac beth o'n nhw yn dysgu, pobl oedd yn dweud bod nhw'n Gristnogion, oedd yn dod o gefndir o'n nhw'n Iddewon, ac o'n nhw'n dysgu Christ plus. Dyna'i disgeidiaeth nhw, Christ plus. Os ych chi eisiau cael bywyd Cristnogol cyflawn, os ych chi eisiau fod yn gyflawn fel Cristion, ie, credu yn Iesu Grist, ond sy'n well i chi hefyd i droi nôl at y gyfraith Iddewig, ac yn enwedig enweidiad. Se chi'n troi nôl nawr ac yn cael yr enweidiad hefyd, byddwch chi'n mynd i'r first class carriage yn y bywyd Cristnogol. Byddwch chi wedi cyrraedd. Dyma'r gyfrinach, dyma'r top. Iesu Grist, ie, plus. Plus yr elfennau yma o'r gyfraith Iddewig. Ond mae'r apostol Paul yn pwysleisio, mae'n dysgu bod ei obaith a'n gobaith ni fel Cristnogion yn Iesu Grist yn unig. Full stop. Does dim plus i fod, na minus of course, ond full stop. Iesu Grist yn unig. Wedi dweud, gallai fe ymffrostio mewn pethau cnawdol, y cefndir, y llinach crefyddol o ble mae wedi dod, llwythau Israel ac yn y blaen, a'i ymdrechion crefyddol, ond dyw e ddim eisiau. Mae'n meddwl mae sbwriel dy'r hynna nawr, rybys yw hwnna nawr, o gymharu a Iesu Grist. Mae eisiau ymffrostio yn Iesu Grist. Ei gyfiawnder ef. Ei gyfiawnder ef. A mae eisiau cael ei hunan yng nghyfiawnder Iesu Grist. Dyna lle mae eisiau bod. A mae eisiau cyrraedd rhyw ddydd y stad o atgyfodiad uwch ben pechod yn llwyr. Ond dyw e ddim wedi cyrraedd eto. A neith e ddim cyrraedd yn y byd hwn, ond mae'n cyrraedd neu'n ymestyn at y nod. Dyna'r sleid cyntaf hyn o'n nawr te. Na ni, chi'n cofio rhai oedd yn rhedeg y ras fel maen nhw'n dod at y diwedd yn arbennig, maen nhw'n ymestyn, ond nhw. Maen nhw'n stretcho ymlaen fel yna. A mae'r gair mae'r apostol Paul yn defnyddio yn air cryf iawn fel yna. Chi'n defnyddio pob awns o'ch egni, a'ch cyhyrau, a'ch sinews i gyd i bwyso ymlaen fel yna. Na'r gair mae'n defnyddio. Ac mae'n debyg taw o'r gemau, mwy na thebyg, mae wedi cymryd y darlun yn dyfa. Ac mae nawr pwyso ymlaen mwyn cael y wobr. Dwi'n wedi cael y wobr eto. I ni wedi cael ein galw lan ati yn yr arglwydd Iesu, yn y gogoniant. Sefyn ni at y sleid nesaf. Dyma'r wobr ddeiarol. Dyma'r wobr i'r pencampwr, medal. Ac wrth gwrs, chi'n cofio pan oedd y gemau yn Athens, o'n nhw'n cael y llawrydd, y laurel. Achos dyna bydden nhw wedi cael yn amser y Testament Newydd yn y gemau Groegaidd. Ond pwyso ymlaen mae e. Dyn ni ddim wedi cyrraedd eto. Pwyso ymlaen. I ni yn Christ ac i ni'n pwyso ymlaen yn yr arglwydd Iesu. Ac mae e'n mynd ymlaen nawr i drafod broblem arall. Nid yn gymaint deddfoldeb, bod pobl yn gweud Iesu Grist a elfennau o'r gyfraith, ond y gwrthwyneb i raddau, pen rhyddid. Rhyddid llwyr. Libertarianism, os liciwch chi. A mae'n dweud bod llawer, nid bod llawer yn Philipi mwy na thebyg, mae llawer ar hyd y lle yn mynd rownd yr eglwysi. A maen nhw yn Philipi siwr o fod, mae llawer i gael. Maen nhw'n honni bod yn Gristnogion, a felly bod nhw'n arweinwyr, neu'n dweud bod nhw'n arweinwyr ac yn bregethwyr, a maen nhw'n bla, a maen nhw'n poeni eglwysi fel Philipi, yn byw bywyd ac yn annog bywyd nawr o ben rhyddid. Rhyddid yw eu pwyslais nhw.
Ac maen nhw'n byw bywyd cnawdol o ran y synhwyrau, y corff a'r anfoesoldeb. Anything goes. Dyna oedd eu ffordd nhw o fyw. I fodloni y cnawd, i fodloni yr hunan. Y sleid nesaf, nawr te, chi'n gallu gweld hwnna, dwi'n yn siŵr. Ti'n gallu chwilio wedi bach gyda'n, diolch. Ni ochr chwith i ddechrau felly. Diolch. Na fe? Be sy'n digwydd os ych chi'n sbwylo plentyn? Beth sy'n digwydd os daw'r plentyn sydd ar yr orsedd yna chi'n gweld fyna, mae'n gwisgo'r goron a'r cip, plentyn yw'r brenin, ynddo fe? Wel, beth sy'n digwydd? Wel, sawn ni draw, diolch Geraint, pan mae'n dod wedyn ni i ddweud na, mae'n strancs. Mae'n hysterics ofnadw wedyn ni, achos mae'r plentyn di arfer cael ei ffordd. Ac mae'r un peth yn wir gyda ni, gyda'r natur ddynol. Gyda'r natur ddynol, yr hunan sy'n gwisgo y goron. A'r hunan sy'n gwisgo y wisg, y fantell yna. Ac os na byddwn ni'n ofalus, ac os na fydd yr hunan yn cael ei groeshoelio, bydd yr hunan, byddwn ni'n methu reoli yr hunan. A bydd yr hunan yn rhedeg bant gyda ni. Wel, dyma'r broblem oedd yn digwydd gyda'r bobl yma, yr hunan oedd yn reoli. Y chwantau hunanol. Yr hunan oedd yn reoli, ond o'n nhw'n gallu cyfiawnhau fel Cristnogion. Bod nhw dan ras Duw. Bod nhw'n rhydd nawr i wneud fel ymuno nhw. Wel, mae'r Efengyl nawr te yn llawer mwy na gwirioneddau mewn theori. Mae hwnna'n bwysig, yn dyw e. I ni'n credu mewn ffeithiau hanesyddol. I ni'n credu yng ngenedigaeth Iesu Grist. I ni'n credu yn ei fywyd yn Israel. I ni'n credu yn ei farwolaeth ar y groes. I ni'n credu yn yr atgyfodiad hanesyddol, llythrennol, corfforol, yr esgyniad, ac i ni'n credu yn yr ail ddyfodiad pan fydd e'n dod nôl. I ni'n credu mai ffeithiau hanesyddol yw'r hyn, digwyddiadau real mewn hanes. Nid damcaniaeth, nid theori, nid syniadau. Nid byd y syniadau yw e, ond reality mewn bywyd. I ni'n gweld fel gwaith Duw, y Duw byw, ymherson ei fab mewn hanes. Mewn hanes. Pam dwi'n dweud hynny nawr te? Wel, rhywbeth real, hanesyddol, concret, yw digwyddiadau'r Efengyl. A nod a gallu yr Efengyl yw gwneud rhywbeth real, concret, yn ein bywyd ni. Nid bod ni'n gallu dweud bod ni'n credu mewn syniadau, neu bod ni'n credu mewn gwirioneddau lan fyna, sydd ddim yn effeithio yn bywyd ni lawr fan hyn. Mae rhaid bod yn effeithio yn goncret, effeithio ein bywyd o ddydd i ddydd. Ein ffordd ni o fyw. Ac felly, mae'r apostol Paul yn rhoi ei hunan nawr te, beth sydd gyda ni yw Paul a pobl y pen rhyddid. Dyna i ni'n edrych arno fe. Paul a pobl y pen rhyddid. A byddwn ni'n nôl ymlaen chydig bach. Mae'r apostol Paul yn defnyddio ei hunan fel esiampl. Ac mae wedi bod yn defnyddio ei hunan fel esiampl o berson sydd ddim wedi cyrraedd y nod. Na beth mae wedi bod yn dweud, mae'r bobl eraill yma'n dweud, maen nhw wedi cyrraedd rhywle arbennig. Ond gallai i ddweutho chi, dwi ddim wedi cyrraedd, dwi'n apostol, a dwi ddim wedi cyrraedd eto. Gallai i ymffrostio mewn pethau fel nhw, ond sy'n i wedi cyrraedd eto. Mae wedi rhoi hunan fel esiampl o rywun sy'n pwyso ymlaen. Dwi ddim wedi cyrraedd o gwbl. A nawr,
mae e'n rhoi ei hunan fel esiampl o rywun wrth bwyso ymlaen sy'n ymarfer hunan ddisgyblaeth. Wrth bwyso ymlaen, wrth ymestyn ymlaen, mae angen ymarfer hunan ddisgyblaeth trwy ras Duw ac fel ffrwyth o'r efengyl. Fel ffrwyth o'r efengyl. Ac mae e'n un sydd yn awyddus i ddisgyblu yr hunan, i groeshoelio yr hunan bob dydd. Ac mae'n cyfeirio at eraill, rhai sydd gyda ni, drychwch arnyn nhw. Mae'n dechrau gyda ei hunan, byddwch yn gyd efelychwyr, copiwch fi, a wedyn ni, yr esiampl sydd gyda chi yno ni, so mae'n cynnwys Timotheus mwy na thebyg, sydd gyda fe wrth ysgrifennu, a mae'n meddwl am rai fel Epaphroditus hefyd, dwi'n siŵr. Ac wedyn ni, mae yn esiampl yn yr ystyr ei fod e'n dilyn Iesu Grist, wrth gwrs. Ond dyma'r darlun nawr te, mae'n ymestyn ymlaen, dwi ddim wedi cyrraedd, ond mae'n disgyblu hunan. So beth sydd gyda chi nesaf, dyma at y sleid nesaf, mwyn rhedeg y ras, wrth ymdrechu yn y ras, wrth gwrs, mae pob campwr, mae pob athletwr yn gorfod ymarfer. Ac os ych chi'n ymarfer, chi'n gorfod disgyblu eich hunan. Chi'n gorfod mynd i ymarfer, chi'n neud eich exercises, chi'n neud sets, chi'n neud repeats, chi'n codi yr amser yma i neud y gwaith yma, a chi'n disgyblu eich hunan. Chi'n mynd bita fel chi moyn, unrhyw beth, chi'n disgyblu beth ych chi'n bita, chi'n disgyblu beth ych chi'n ifed. Mae'r athletwyr elitaidd, maen nhw'n fanwl iawn gyda popeth, ac yn ymestyn ac yn ymarfer yn galed. Dim ond i ennill y wobr ddynol, cnawdol, na gyd. Ac mae'r apostol Paul yn dweud, wel, fel yna mae rhaid i ni fod, fel Cristnogion, i ennill y wobr nefol. I ennill y wobr nefol. Ac felly, unwaith eto yn Corinthiaid, i ni'n gweld yr un peth, byddwch yn efelychwyr ohono fi. Copiwch fi eto. Fel yr wyfinnau o Grist, wrth gwrs. Fel yr wyfinnau o Grist. Hynny yw, dyw e ddim yn gosod ei hunan uwch ben yr arglwydd Iesu. Mae'n gosod ei hunan fel esiampl o dan Iesu Grist. Mae di sôn am yr arglwydd Iesu yn barod a'i esiampl i ni. Mae di sôn am yr arglwydd Iesu yn dod o'r nef. Mae di sôn amdano fe'n gadael gogoniant y nef. Mae di sôn amdano fe'n darostwm ei hunan. Yn gadael y gogoniant. Gadael hwnna. Nid mynnu cael ar bob cyfri. Na, gadael ar ôl. Gadael e. Gyda ni ddim syniad, wrth gwrs, beth oedden ni'n golygu. Sy'n clem dyn ni. Gogoniant y nef. Bod fyna fel Duw y mab, yn y gogoniant, yn wrthrych addoliad. A mae'n gadael. Mae'n mynd o'na am gyfnod. Mae'n cymryd cnawd, a mae'n dod i'r byd. A mae'n dod i'r byd nid fel brenin, ond fel gwas. Mae'n gadael pob coron ar ôl. A'r unig goron mae'n cael yw'r goron ddraen. Ar groes. Beth ni'n gweld yn esiampl Iesu Grist? Un sy'n gwadu ar hunan. Yn darostwng ei hunan. Yn bod yn ifydd hyd angen. Ein mwyn ni. I'n prynu ni. I'n cynrychioli ni. I dalu pris yn dyled ni. I dalu am ein pechodau ffiaidd ni. Felly, copiwch Paul, copiwch fi i'r graddau dwi'n copio Iesu Grist, meddwl. Ac wedyn ni, beth arall ni'n gweld am Paul, cyn dod at y lleill nawr te, yw y gair yma bod e'n wylo wrth ddweud y geiriau yma. Allwn ni ddim paso fe. Mae yna lawer yr wyf yn fynych wedi sôn wrth eich amdanynt, rwyf yn sôn eto nawr gan wylo. A mae hwnna tyma bach o sioc, fi'n credu, achos mae'n rhybuddio mae. Mae'n rhybuddio ynglyn â'r bobl yma. Mae'n siarad am y bobl yma.
Ond gyda dagrau mae'n siarad, mae'n nwylo, i chi'n cael yr argraff, bod e'n nwylo dros y rhagrythwyr yn ei dallineb, a mae'n nwylo dros yr eglwysi a'r effaith mae hynny'n cael ar yr eglwysi, neu mae all e gael ar yr eglwysi ac ar yr Efengyl. Ac wrth gwrs chi'n gweld Iesu Grist yna. Yn y dagrau, beth ych chi'n gweld yn Iesu Grist pan mae'n dod ac yn edrych dros Jerusalem? Y ddinas yma sydd wedi cael ei bendithio, yn mynd i wrthod y Meseia. Beth ych chi'n cael? Mae'n wylo dros dyn. Wylo mae e, dros ei elynion. Wylo mae e. Jerusalem, Jerusalem, beth wyt ti'n neud? Beth wyt ti'n neud? Chi bobl sydd yn elynion croes Crist, beth ych chi'n neud? Chi ddim yn adlewyrchu yr arglwydd Iesu o gwbl. Chi ddim yn adlewyrchu gwirionedd y groes o gwbl. Beth ych chi'n neud? A beth ych chi'n neud i eglwysu Iesu Grist? Beth ych chi'n neud i achos Iesu Grist? Wylo. Wylo, dagrau, am yr hyn sydd yn digwydd. A mae rai fi ddweud, dwi'n ffindo hwnna'n heriol iawn. Tosturi Paul yn adlewyrchu tosturi Iesu Grist. Dros y colledig, dros y rhagrythwyr, a dros achos yr arglwydd a'r eglwysi. Mae'n gorfoleddu yn y llythyr, yn gras Duw, yn daioni Duw, mae'n llawn llawenydd yn dweud. Ond fan hyn mae yna ofid hefyd, gofid, oherwydd rhagryth a'r drwg sy'n dod trwyddo fe. Mae'n wylo oherwydd bod yna gam argraff llwyr o groes Iesu Grist yn y lanwad y bobl yma. Dwi ddim yn adlewyrchu croes yn wir, mae'n mynd yn gwbl yn erbyn, nes bod nhw fel gelynion. Mae'r arglwydd Iesu wedi marw ar y groes yna, i'n hachub ni oddi wrth ein pechodau. I'n ryddhau ni oddi wrth ein pechodau. Nid i'n cadw ni yn ein pechodau, i'n glanhau yn sancteiddio ni, i fod yn sanctaidd ger ei fron mewn cariad. Dyna'r nod, dyna'r pwrpas, a dyna pŵer yr Efengyl. Pwrpas a phŵer yr Efengyl yw trawsffurfio dynion. A wedyn ni'n dod at pobl y pen rhyddid, gelynion croes Iesu Grist felly. A beth mae'r apostol yn dweud amdanyn nhw? Cwpl o bethau nawr te. Distryw yw ei diwedd. Maen nhw'n honni, cofiwch, bod nhw'n Gristnogion. Maen nhw falle yn athrawon, mynd rownd, yn dysgu, yn pregethu yn yr eglwysi. Ond distryw yw ei diwedd. Maen nhw ar y llwybr sy'n arwain i ddistryw, nid i'r bywyd. Maen nhw yn yr un grŵp, felly, a Satan. Mae'r lle yna wedi cael ei baratoi iddo fe, y tywyllwch eithaf. Y digred, sydd ddim yn credu yn yr arglwydd, os bydden nhw'n parhau, y bwystfil yn datguddiad, yr un grŵp yn wynebu y llyn o dan ar ail farwolaeth, sef uffern tragwyddol. Beth mae'n golygu? Gwahanu. Tragwyddol, di-droi nôl. Gallai ddim cael ei newid. Dyna sy'n ofnadwy amdano fe. Di-droi nôl. Gwahanu oddi wrth Dduw. Am beth. Mae'r arglwydd Iesu yn sôn am y golled tragwyddol yn fwy na neb yn y Testament Newydd. Chi'n sylweddoli hynny, chi? Iesu Grist sy'n sôn fwyaf am uffern. Ac yn aml iawn mewn perthynas ar rhagrythwyr. Ac mae'n gwneud hynny yn Mathew 24, gawn ni'r adnod nawr. A darlun sydd gyda Iesu yw gwas drwg a nifydd. Dyw e ddim yn byw gyda golwg ar y meistr, a plesio'r meistr. Mae e'n cam drin ei weision eraill, mae'n eistedd nôl, yn joio unan,
Dyma yn cymryd y peth o ddifri o gwbl. Ac wedyn, mae Iesu'n gofyn, wel, beth wneith y meistr gyda rhywun fel yna? Beth wneith e gyda rhywun fel yna? A dyma'r adnod fe'i cosba yn llyn. A gosod ei le gyda rhagrithwyr, sylwch y grŵp, rhagrithwyr yno. Lle mae'r rhagrithwyr yn mynd? I golled trygwyddol. Bydd yno wylo a rhincian dannedd. Geiriau'r arglwydd Iesu hwnna, wrth gwrs. A'r darlun, maen nhw'n dweud bod nhw weision i'r meistr. Ond, dim ots rili am y meistr. Os nag yw e'n edrych, llen nhw eistedd nhw, llen nhw'n joio, llen nhw gam drin i gilydd, cam drin y gweision eraill, popeth yn iawn, sim ots. Dyn nhw'n wir yn disgwyl y meistr iddo nôl, a bydd rhaid ateb iddo fe. Yw ei golwg nhw ddim ar hwnna o gwbl. Ie, distriw yw ei diwedd. Y bol yw ei diw. Y bol. Ac wrth gwrs, y corff, chwante y corff, yn llythrenol, gor fita, gor yfed, pidio bod yn gymhedrol, just plesio'r hunan, trwy'r amser, heb ddisgyblaeth. Ac anfoesoldeb rhywiol yn cael ei gynnwys ynddo fe. Pandro i'r hunan. Sbwylio yr hunan. Gadael i'r bwystfil yma sydd yno ni. Mae yno ni gyd wrth natur. Y bwystfil hunan. The me monster. Chi'n nabod e? Mae yno ni gyd yn dweud. Yn yr hen natur. Allwch chi neill i fwydo fe, neu starfo fe. A trwy ras diw, mae rhaid ni starfo fe. A pido pandro iddo fe. Gallai fod wrth gwrs yn beth eraill, gall just gadael i'r hunan gael ei ffordd fod yn gosip. Gallai fod yn ddiogi. Gallai fod yn agwedd sdim ots trwy ni'n byw yn sylfaenol. Mewn gwirionedd, dim lot o ots dyn ni. I ni'n cymryd o ddifri ym mhob rhan o'n bywyd. Just bodloni'r hunan, gadael i'r hunan i gael ei ffordd. Wel, beth sy'n gyfrifol am hyn? Beth sy'n arwain at hyn te yn ei bywydau nhw? Wel, cefndir, falle. Dyna oedd ei bywyd nhw o'r blaen. Mae hwnna wir amdano ni gyd i raddau. Cefndir y gymdeithas o'i cwmpas nhw. Paganiaeth, ganrif gyntaf, a beth yn cymdeithas ni heddi, gwmwys rhywun peth, union rhywun peth, chi sy'n gwybod beth sy'n iawn, fi sy'n gwybod beth sy'n iawn, mae rai chi edrych ar ôl yr hunan, a rhaid i'r hunan i fod yn ben. Oedd yna ddysgeidiaeth hefyd o'r enw gnosticiaeth, oedd yn dysgu bod y corff yn ddrwg. Yr enaid, yr ysbryd oedd yn bwysig, oedd y corff yn ddrwg. Rhyw fath o jail i'r enaid. Felly, os o'ch chi'n pechu yn erbyn y corff, oedd ddim ots. Oedd ddim ots. So, pechodau rhywiol, dim ots o gwbl. Peteindra, dim ots am ni, achos yr hen gorff hwnna. Diwna ddim byd, corff hwnna. Mae'r realiti'r efengil mewn gwybodaeth ysbrydol. Dim byd i wneud â'r corff. Peryglus iawn, wrth gwrs. Rhai yn dysgu wedyn, gras yw hwn, gras, i ni dan ras diw nawr. I ni'n cael maddeuant dan Iesu Grist. I ni dan ras, i ni dan gyfraith. I ni byw fel ni moyn ychan. I ni dan ras. I ni dan ras diw, fel gallwn ni wneud fel ymyno ni. Ac yn sylfaenol, trachwant y galon. Trachwant yn y galon, i gael beth i ni moyn. Ond yn sicr, nid dylanwad, nid dysgeidiaeth yr apostolion, na Iesu Grist. Dyma beth mae'r apostol Paul yn gweud te. Rwyf yn cernodio fy nghorff. Dyma'r training nawr te. Dyma'r ymestyn ymlaen. Cernodio'r corff ac yn ei gaeth yw o. Nid bod e'n bwrw unan yn llythrenol, gwyrch yn meddwl hynny nawr, ond disgyblu hunan, dyma beth mae'n meddwl, yn y Saesneg, a'i discipline, my body. A'i gaeth yw o, keep it under control. Mae'n bach yn well yn Saesneg fanna. Rhag i mi sydd wedi pregethu eraill yn cael fy hun yn wrthodedig. Rhaid bod fi'n gwadu'r efengil yn y ffordd fi'n byw. Wedyn, unwaith eto, pennod 6,
O'n i wyddwch fod y corff yn deml i'r ysbryd glân sydd yno, yr hwn sydd gennych oddi wrth Dduw, ac nad yr eiddoch eich hunain mohonnoch. Ac ymlaen oherwydd prynwyd chwi am bris, felly gogonyddwch Dduw yn eich corff. Chi wedi cael eich prynu, mae'r ysbryd glân wedi cael ei roi i ni, mae'r corff yn deml yr ysbryd glân. Nid eiddoch eich hunain mohonnoch. Iesu Grist sy'n bia ni. I ni'n myfeistri arno ni'n hunan. Fe yw ein harglwydd ni, fe yw ein meistr ni. Ac i ni eisiau bod o dan ei lywodraeth e. Yn Corinth, wrth gwrs, o'n nhw'n mynd i'r temle paganaidd, lle oedd na byteindra, oedd na anfoesoldeb yn yr eglwys yn cael ei dderbyn. A mae'r apostol yn mynd mlaen i ddweud fan hyn, yn ei cywilydd y mae ei gogoniant. Ond nhw'n ymffrostio yn ei ffordd o fyw. Nid jyst bod nhw'n neud a bod cwilydd, o ddim cwilydd, oedd nhw'n ymffrostio yn y peth, yn annog y peth, wrth gwrs. Cyfiawnhau y peth. Fel un, i chi'n cael byw nawr. Adroddir fel ffaith bod anfoesoldeb rhywiol yn eich plith, y fath na cheir hyd yn oed ymlith y paganiad. Dyma chi eglwys Dduw yng Nghorinth, bod rhyw ddyn yn gorwedd gyda graig i dad. Dwi'n cymryd taw i lisfam yw i. A dyma chi yn llawn ymffrost. Beth oedd agwedd y Cristnogion ynglyn â hyn? I ni mynd mlaen gyda'r arglwydd. Mae gyda ni ddoniau, mae gyda ni hyn a'r llall, mae gyda ni wybodaeth mawr. Ac anfoesoldeb yn rhemp yn yr eglwys. Ymffrostio yn y peth. Onid eich lle chi oedd galaru, a bwrw allan o'ch plith yr un ymnaeth y fath beth. Eseia 5:20, gwae rhai sy'n galw drwg yn dda a da yn drwg, sy'n gwneud tywyllwch yn oleini a goleini'n dywyllwch, sy'n gwneud chwerw yn felys a melys yn chwerw. Mae'r geiriau yna i bobl Dduw. Odi mewn wir am ein cymdeithas ni, wrth gwrs bod e. A mae rhaid ni byd o disgwyl yn wahanol o'r gymdeithas ddigrid. Mae Paul yn gweud bod hwn yn wir am bobl Dduw, nes sy'n honni bod yn bobl Dduw. Galw chwerw yn felys, galw pechod yn iawn. A melys beth sy'n iawn yn chwerw. Achos bod e ddim yn bodloni yr hunan. Ei bryd ar bethau deiaron. So, dwi ddim yn trysori yn y nef, mae bryd, mae meddwl, mae blaenoriaeth nhw, mae meddwl, mae calon nhw ar bethau y ddeiar. Ffesiau 4, eich dysgwyd eich bod i roi heibio'r hen natur ddynol, oedd yn perthyn i'r ymarweddiad gynt, ffordd o'ch chi'n byw o'r blaen oedd hwnna, nid eich ffordd o byw nawr, sy'n cael ei lygru gan chwantau twyllodrus, ac wedi cael eich adnewyddu mewn ysbryd a meddwl. Mae gyd yn dechrau yn y meddwl. Lle mae'n bryd ni, lle mae'n calon ni, wrth gwrs. Dyn nhw ddim yn trysori yn y nef, trysori ar y ddeiar, lle mae pethau, wrth gwrs, dros dro. Lle mae pethau y gallwn ni golli nhw'n hawdd. Mae Iesu Grist yn ein helpu ni. Pido roi ein calon a'n serth ar bethau gall fod wedi mynd fori, gall fod gyda ni heddi, a bydden nhw wedi mynd. Lle mae gwyfyn a rhwd yn llygru, pethau yw nhw. Dyn nhw'n gwerth roi eich calon arnyn nhw. Rowch eich calon yn rhywbeth bydd gyda chi o hyd. Pethau sydd o werth tragwyddol. Pethau Duw, wrth gwrs, yr efengyl. Hynny yw yn calon ni a'n bryd ni. Rhaid ni gael pethau, rhaid ni gael dillad a bwyd ac yn y blaen, ond nid fyna mae'n calon ni. Yn gyntaf, Mathew 6:33, ceisiwch yn gyntaf neu yn gyntaf ceisiwch deyrnas Dduw a'i gyfiawnder e. Mae rhoi'r pethau hyn yn ychwaneg i chwi. Gelyniaeth i groes Crist. Dyma pa mor ddifrifol yw hyn, chi'n gweld? Mae'r math yma o fywyd i'r hunan, i blesio'r hunan, i beidio gwadu'n a disgyblu'r hunan, mae e'n elyniaeth i groes Crist. Mae'n gwbl yn erbyn neges, athrawiaeth, pwrpas a phwer y groes. By'r arglwydd Iesu farw i dalu dyled ein pechod. Er mwyn wneud hynny, mi wynebodd e cosb uffern ar y groes.
Mae di agor ffordd i ni i'r gogoniant, i'r nefoedd, nid i uffern. Mae di marw i ni gael ein geni o'r newydd, i ni gael bywyd newydd nawr, i ni gael ein creu o'r newydd. Dyna pam mae di marw, nid jyst i ni gael label meddeiant uwch yn pen, a byw fel ni byw eriod. Nag e. Mae wedi marw i ni gael calon newydd. Mae di marw i ni'n cael ein creu o'r newydd. Mae Duw wastad yn Dduw sy'n gwneud pethau newydd. A mae'n ail-greu pechadur. Mae'n dechrau o'r tu fewn, mas, mae'n ail-greu i fod yn debyg i Iesu Grist. Dyna beth yw pwrpas y groes, ond dyna beth yw pŵer y groes. Right? So os nad yw hynny'n wir amdana i, dyw'r groes ddim wedi cael dylanwad pwerus arna i. Wy'n dweud bod y groes yn wan ac yn ddiwerth. Wy'n elyn i groes Crist. Fel un mae'r apostol yn dweud wrth Titus, rhoddodd fei hun drosom ni i brynu rhyddid i ni oddi wrth bob anghyfraith. I ni bod yn rhydd ychan. Oddi wrth y natur yma o dorri cyfraith Duw, ac wrth rhyfela ni erbyn. A mae'r natur newydd yn caru cyfraith Duw, ac eisiau plesio Duw, i ddiolch iddo fe. I ni methu, wrth gwrs, ond nid yna i moyn. I ni moyn i garu fe. Ond glanhau ni fod yn bobl wedi ei neilltuo iddo ef, yn llawn sêl dros weithredoedd da. Felly, mae'r bywyd nawr te o gario mlaen mewn pechod hunanol, byw o gwmpas yr hunan, yn cyfiawnhau gormodedd, cyfiawnhau anfoesoldeb, beth bynnag oedd cyfiawnhau yn pechodau. Bod wedi costi gymaint i fab Duw i'n prynu ni, mae byw ar gyfer gorwel y byd yma, pethau'r byd yma yn unig, am bryd, am calon, heb feddwl bod yn barod ar gyfer Iesu Grist, heb feddwl bod yn brydferth ar gyfer Iesu Grist, a cael yn sancteiddio trwy ras Duw. Byw fel o'n ni bron yn byw o'r blaen, yn erth yr hen natur, byw fel y byd o'n cwmpas ni, gelyniaeth yw hwnna, i groes Iesu Grist. As dim un o'n ni eisiau bod yn elyn i groes Crist. I ni eisiau bod yn dylanwadu ac yn siapio ac yn effeithio ein bywyd ni bob dydd. Newn ni orffen gyda Paul yn Galatiaid 6. O'n rhan fy hun, cadwer fi rhag ymffrostio mewn dim ynddo fe hunan, ond yn rhoes ein harglwydd Iesu Grist. A beth mae'n golygu i ymffrostio yn y groes ta? Y groes yma'r byd drwyddi wedi ei groes hoelio i mi. Os mae'r groes yn real, mae yna groes hoelio yn digwydd fan hyn. Nawr, nid yr un groes hoelio, wrth gwrs, ond mae yna groes hoelio arall yn digwydd yn ein calonnau ni. Lle, o ran y byd a'i dyfyniadau, a'r temptasiynau, a'r dynfa, a'r hunan, plesio, na, mae rhaid i fi gael yn groes hoelio. A mae rhaid i hwnna gael ei groes hoelio i fi. Dyna beth mae Paul yn ei ddweud. Ac mae Ioan yn dweud rhywbeth tebyg iawn mewn ffordd wahanol. Peidiwch â charu'r byd, y byd na, y pethau sydd yn y byd, dyma'r un ola nawr. Os yw rhywun yn caru'r byd, nid yw cariad y tad ynddo. Oherwydd y cwbl sydd yn y byd, trachwant y cnawd, beth wi moyn, beth mae'r hunan moyn, trachwant y llygaid, beth sy'n edrych yn neis, a fi gael pinne bod Duw yn dweud bod e'n iawn neu byd o, balchder mewn meddiannau, balchder y bywyd, nid o'r tad yma i, ond o'r byd. Beth mae'r apostol Paul yn dweud, os mae'r groes yn golygu rhywbeth i ni, mae yna groes hoelio yn digwydd, rhynon ni ar y byd. Ni wedi cael ein prynu i fod yn blant y nef, wrth gwrs.
yn bobl yn ef, sy'n byw gan ddisgwyl a pharatoi am ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Fydd yn ein gwedd newid ni'n llwyr yn y diwedd, mae'n ein gwedd newid ni nawr, o goniant i ogoniant, ac yn gwedd newid ni'n llwyr a'n cymryd ni ato fe. A gewn ni feddwl mwy am hynny os Duw a'i mynd y tro nesaf. Amen. Gawn ni droi at yr emyn nesaf nawr wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangail oes, bryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sy'n ynddo i gyd. Diolch Arglwydd am dair i ni heno. Maddau ni bob diffyg wrth esbonio'r gair. Ond Arglwydd, diolch am groes Iesu Grist sydd yn ganolbwynt yr Efengyl. Y groes sy'n prynu, yn rhyddhau, yn hachub oddi wrth ein pechodau, a'n creu ni o'r newydd, yn blant ar ddelw mab y dyn. Ac Arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n helpu ni i beidio â gwadu y groes, i beidio â bod fel gelynion i'r groes yn ein bywydau. Neud i'n helpu ni warchod ein calonnau, Arglwydd, a'n meddyliau. Neud i gymryd meddiant ohonyn nhw os gweli di'n dda. I ni'n gwybod am y brwydrau yma, Arglwydd. Mae'r galon yn mynd ar ôl pethau
Mae yna drachwant yn y galon, a mae pethau'n gallu tynnu'n serch a'n bryd ni. Pethau sy'n gallu bod yn gyfreithlon yn ogystal â pethau anghyfreithlon. O arglwydd diogela, helpa ni, meddianna'n calonnau ni arglwydd. Fel bod ni yn cael gras i wadu yr hunan ma sydd yno ni, mwyn byw i ti, mwyn byw i dogoneddu di ym mhob peth. Ac un diwrnod i fod gyda thi, i fod yn y briodas na, yn brydferth i gwrdd â'r oen. Diolch am y gair arglwydd, aros gyda ni bendithion ni'n mhellach nawr pan fydd ni'n dod at fwrdd y Cymyn. Amen.